Okay. So Jacobo una manga hat nino mugutara se ebinyoro byeto gaiga gusi na koligereria ngaki abantu baito bamenyete abantu ngoja barasebule babatebya manganaya agenda based violence beno gusarwa ebena abantu kurwana se kinyomo maybe tuchorere ngebicha ngaki ebintu birase ase binyoro as far as GBV are concerned. Okay. Biamono se ribaga amangana ya GBV go gender based violence mwete ogosaru nkoreime se chiankanchireme ase binyoro bado na roro lakini bona abantu baito baratwara busiboro bogo tebanga amangana na roro togochikwende kenyoro tokuboria abantu abana mbasare twekenyoro abantu bateba intu twako amangana iniga erete kare lakini kera tokana chi skuru twachiko kwana na abana togo interact nabo unabona chimu sachierete na bakonyora abana bagateba mimi mami alinipeleka ase baba ngaenda kasarwa iga mangana yo gosarwa nande shida nene yagerera mangana ya atuchandita ase kinyoro tokonyora challenge bunda organization manga hat abeire agokor kibonya gitari kwanyora mungina akorangeri mu enasi gochanga oje chinsa chia marogoba uswaru mwana oyo muiseke keramo saro mwana oyo muiseke chi omosara Friday mwana oyo bera nyomba Saturday Sunday Monday na bara betachi school lakini Tuesday nande kwanyora mwana oyo iranire school nando mwana oni gakochiri agatenga ina rwarite mareri gento bune iki kyabeire indolence ya story uno oyo minta kwande Gabriel abaga kamba chande rero nande bano bakari guitupono ko bwabandi wana bangina bagonchokera abagaka nande bako baita bagokura nande serioro chibune kaingereta abagaka kego yes umongina gakwanda ka oitiro mogaka ka gokura ominyo ka so mogambi tano mogaka ore pongita mogaka onchokero mogambi onchokero mogaka kwanyiro mogaka nero kobekerwa magosa nande abagaka bange bari gokwana kero waitire mogaka na bagocha kero tore chi meeting yote yanga njebwane indagera abandi netemaro baba kwanza abangina rero bakari gusangira bagaka na abana babo konyora matuko makeigo kera ikire igabe abana bakinire onyo mogaka oyo gaitiro mongino oyo korumbaye wana yaiko mongino oyo monjo kero matei kunorore abana bakinire kwanyora bagaka ngoitu barasinga igo une organization manga ati tungote matore batebya abantu nga segi nchiri na njibwati mana singa chaito buya abantu bachamo bakwanirane tawatanga communication kerege ndo yatokeire mugaka no mongina musa abantu family baikaransanse batwaro gokwana bano manga ati tuto gocha twabatebinga violence taliko bwato monto esegi komoita violence no yo mintateba nere mbake yekabongo alright uma to monto kogokirera nyomba weekend ngima eyo violence eri abantu abange batamanyeti nande tobwate njira violence yera nekego konyora kero omonto bakire niregeka omwari oyo konyora omonto aplanete egento ria tamayeti kwanyora kagonjo kere family onyara goite family alright yes okay.